Mae'n lush. Dwi'n rhoi rasio strydoedd nhw yma blaen. Croeso i Capel Garmon unwaith eto, a dwi'n mynd heddiw i Fort William i'r cwpan y byd. Hon yw'r unig gwpan y byd sy'n cael ei chynnal ym Mhrydain. Felly, taith 8 awr fyny am Fort William, yr Alban amdani. Mae'n ddigon amser i ddrifo fyny, so dwi'n drwsio beicio. Yn gyntaf, rhaid dod o hyd i'r twll. Glyd mwyn gosod y patch. Croesi bysedd fod wedi gweithio. Gosod y tiwb nôl yn y teiar. Syml. Croeso i Fort William. Dwi'n jyst mynd i gerdded trac. A mae tywydd yn lyflu. Mae jyst golygfa amazing yma. No. So, dwi'n goffi cerdded trac, a mae gen i eich cool, a dwi'n ymlaen i bactisio fo fo. Nos ma. Mae'n bore ras bore yma. Dwi eisiau gwneud bach o crunch. Mae'n qualifying sydd yma'r ras ffordd. Ac dwi wedi bod yn struggle efo qualifying o blaen, so dwi really jyst mynd i gymryd yn easy a just trynu rhan really heb fatha crasio a stwff o, cos dwi wedi allan bol o crasio braidd a sy'n 81 yma blwyddyn dwytha, so ti'n dod yn 80 i qualifio, so yn gweithio cael un safon well blwyddyn yma. Bydd Ems yn rasio lawr un o draciau hiraf ac anoddaf cyfres cwpanaur byd, sy'n sialens i hyd yn oed y beicwyr mwyaf profiadol. A fox ma fatha buttery smooth, ond Tybed sydd hwyl geith Ems yn ei ras fawr. Dwi'n cael ddim yn dall yna, just confused a devastated. Dwi'n teimlo fel mae'r gem a rili anodd.